Og þá komið að uppeldishorninu og í dag ætlum við að fjalla lítillega það hvernig koma á fram við börn. Hvernig á að koma fram við börn? Svarið einfalt. Eins og fólk. Börn eru ekki vanvitar og það óþarfi að tala við börn eins og vanvitar. Af hverju talar þú svona við mig? Ertu þroskaheft? Eða heldur að ég sé það? Kjófti! Kaldhæðinni á ekkert erindi í samskipti barna og fullorðina. Pabbi, pabbi! Ég heyrði æðislegan brandara í skólanum í dag. Guð, hvað hann lítur að hafa verið fyndin. Já, veistu hvað grænt og býr ofan í jörðinni og gleypir steina? Nei, veistu, ég get ekki ímyndað mér það. Það ekki við sem ég kæri mig það. Grænt, steina gleypir. Það hafði mig afsakaðan rétt sem snöggvast á mig degi úr hlátri. Samskipti foreldra hafa mikil mótunar áhrif á börn og afar mikilvægt fyrir sjálfsöryggi og sjálfsímynd barna að það skynji að í samskiptum foreldra sinna ríki gagnkvæm ást og virðing. Já, er þá verið að fara í vinnuna? Það er bara allt gert til að þurfa ekki að vera heima hjá sér. Veistu, helst myndi ég því að taka þeim með mér hvað sér fer. Svo ljót, ég hryllir við því að þurfa að kyssa þeim með. Svona ákvæða! Börn hafa mikla þörf fyrir viðurkenningu. Ákveðnar viðurkenningar eru þó afar slæmar. Það viðurkenna svolítið fyrir þeir, svona minn. Ég búin að halda framhjá henni mömmu þinni svo rófulaus hundur út um allan bæ. Það Guðný og það Bergþóra. Mikilvægt að leyna ekki tilfinningum sínum í garð barna. Börn sem alin eru upp við að tilfinningar séu feimnismál verða oft bæld á sálinni þegar þau vaxa úr grasi. Segið börnunum nákvæmlega frá tilfinningum ykkar í þeirra garð. Já, farðu bara í skólan. Það ekki til neins. Þú átt aldrei eftir að verða neitt. Algjör aumingi, alveg svo um pabbiðin. Takk, mamma. Að lokum þetta, af því læra börnin sem fyrir þeim haft. Ég sullaði nýðan í þeirra að þurrka það. Hvað er því að vera að gera? Fæðingar hálfvitið. Já, betra að fæðast þannig heldur en að verða þannig smátt og smátt eins og þú. Sólun! Sólun! Komdu til mamma! Þú svaraði fyrir! Komdu, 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 komdu! Hann svaraði fyrir!